Sure. Okay, Garja Gael, Currimid Tusan this list to false war Rove and Sean Act, Egg and Kench Shaw and Strike as an Agallamh Shaw, Marcudge the Stray Glórtha Glórtha Ciotacha, Sean Caffrey Canchugin in the Stray, August this honor all war doing, go Conchur Ó Giollagáin and Conchur Ó Giollagáin and Sean Ackland. What much of the crowd cater just for me, Johnny Magnu or Shaw, she didn't grow fault more Greg and Virtugain and Chin Crowher. Here civilian Gavin Jig, we major panel the kill and more cuds the Exilok Lee. Agus in Shin Haring to me, he and she's Gaillimh, Higgin Skull and Yari, Sheelam, if you come into Flannel Chang, Agus and cuds and Chora Shaw, Agallamh O'Hin, Launchel Crowher and Lower, Bartas and Neil, and Ceapadh and Chin, Hagging me and Lesson Chin Gavin is a shade Jig. So how much then Chora Shaw, Alana Winch, O'Hin, Agus and Breckatelish and Stray Shaw, the Glórtha, but there's not much boas, fiscal check. Done football tackle Keela, August and then Yumbad, Chema eggs, a flay. So to stuff again and star, Kursi Pletchiacta, sochtheangeolaíochta, August a stoiling going with Giri, Geese Brat, a Cohu, August and Spa, Son, listen, Geese Cursa Shaw, a Latin Mac, was Griffith in a big surly, Balti Ura, Hon and Strahal Shawginia, a Kerhunkin, and to Trefs at the Macroin. So Boilem Sheba Horch, then Caherlap, a Tugin and Act, Edel ni Currin. Very much ban Gaeltacht as Endroan Kahanamara, but then yet first year Libedi Boganus as first Jack as Smur Edel, Hanowain Garushi, Igobberle Raidió Falsha, Bisi War Huntossi and Laker Logley, agus Fika Togra, Naki Chen, Tajines and a craoltóir Teilfíse, Mór le Rá, agus Beja go Waka Kudjagov and Clar Intak, a Kershia Mac, and Uri Arglub, and a Rushi Abota, and Spot Halls occur in the Lake Rahian. So we Machina and Sasta Lishin. So Tamagal Sheva Horts the Edel, a basic Janu Caherlag Ernie Hanak, by Agallamh on Edel, August Crowher, August Mháirt and Beja Keegan Nomad, no Marshin, and then by Jesh Egg a Jury the High. Kestina le Edel in Sakahir. So Gormila Moigav, Edel ni Currin. Gormila Ergal. So in your come to play la Slánú le Gaeilge role on Phobail agus a role on Stáit ach noi ta mud fad nu dini áirithe in seo gohfuil mud clachtaí le taide crochar ecal agus altaní crochar ecal ach tá mud chun tosú dús leis an duine a hain agus an Coolra atá atsa a chrochar. Aberling Kimbalach an Gaeilge agus Somála nu Kimbalach gur hosatú ag labhairt na Gaeilge. Gur ma haga iadosach as Chur a Thurscom bheith láthir agus gur ma haga téine déile bheith sa gaihéir agus fargal agus Ollamh le Gaeilgeachta an Agallamh agus muinte a chlár na móna. Vi baint am de coplóáid a bhí acab agus mollam go hard na spéide na híireachtaí atá acab. Cé mé mar sin Edel is leiclíoch atánam tóigiú mé mrúchháile in leiclíoch ar bannam teach nálóg agus lámuid béir le Somáile ní rá lífocht san Gaeilge ag mo winter ach hiig mehead is mháthir go rá an spéis a gcúrsaí Gaeilge, a gcúrsaí Ghaeltachta, a gcúrsaí Staide, a gcúrsaí cultúra agus thug siad an tacaí a fum agus bhíidir lán sásta coppla punt a chatha na spéis na bhí am hain agus an drám eile a bhí an Stiúrthóir agus Trádachaí a Stiúrthóir chumá na spéis na bhí acabsan. Is stoi an na rudí eile a chatha mo chuid tíbh mo go hacaíocht mo winter a hain, bhí múinteoirí maithe an, bhí me gláiste uire ar an muoinis, thug siad san chatha siad san spéis sa litríocht agus sa gultúr chumá, agus an sin bhí baint am le coláiste na bhí an, agus macha sin for mé taithí ar labhairt hóisialta na Gaeilge. Seachas bhí bhaid níos mó gceist na cos nó ábhar scoile. Agus ó bheith freistal ar campí saoire a bhí a coláiste na bhí chur mé aine is
winter racharan a gís rééisúnta óg agus an sin bhín dul ar cuairt 6 minic ó dóigh 6 bliana déag 7 bliana déag go raibh. Racharan agus chuir mé ainear winter na háite racharan agus ún siad an túfás Gaillimh. Bhí spéisiam a rosmach chomá agus bhí cóú de eile thug an chúnachom an sin nar bhí me bhhaicléin Ollscoil an sin agus bhín dul ar cuairt rosmach níos a rís chomá agus na mainíní an sin thug an cóú ar sin an chúnachom chomá. Tá sé táhachtach mar sin má thug an daoine cúnamhaid go gcathair aitheantas a thart Hobson agus abrím sin a gcónaí bhí na bhhaid níos mó a gceis na spéis farsanta an duine. Is ómí duine thugans cúnamhaid chuir leis na spéis sin atá. Agus an rud éigean is sprág tú le bheith ag obair leis an Gaeilge nó leannacht leis nó an Phobail amháin nó an rud a tarlú háart ag an nám gur thug tú faoi deara gur a feib an. Well, is tócha dosach gur spéise bhí am sa dhéan Céilteach agus dhéan na Gaeilge agus teangeolaíoch as mar sin. Mar hamplas is trocht is teangeolaíocht is cí me gon MA ach adas a bhí me a tuairteir an taide sin bhí i léibh chuide gon tocholaíocht a bhain leis an Gaeilge agus leis an Ghaeltacht agus an tochangeolaíocht agus thug mé faoi deara go raibh folús san tuiscintí go raibh an dearcha a bhí good mhór gon phlé ar an tochangeolaíocht go raibh sé bunaithe is riochtanas an Stáit profil náisiúnta na Gaeilge seachas a bheith a caint nó a brethú go géir agus go grín ar cúnsí sóisialta na teanga nó an dearcha antropólaíoch ar a teanga agus mar sin bearta mé níos sin a thuirt ar sin mé héin agus chuir me coppla hart ar 2002 2005 chuir me srá alt amach bunaithe antropólaíocht teangeolaíocht na Gaeltachta agus is as sin a dás an spéis ar fad a bhí ach fuair me múla gon taide as sin agus chuine mé orm níos sin. Inis tá neart staidir éagsúla chutha maithad agus tóid gur cearchain tasú leis an ceann is journey. Inis díadach céir den stáid ratha san Ghaeltacht ó híomh dochad taideide agus an taide go bhfuil tusa plé leis. Well, tá mé brethú ar chúntí sochtheangeolaíochta Gaeltacht na Albáin faoi láthir agus saoire na bliana se caite churmuid amach an leabhar sin the Gaelic crisis in the vernacular community, a comprehensive socio-linguistic survey of Scottish Gaelic. Atá bunaithe cuid mhór ar an mhóibre bhí agan leis an Staidear Cuimsitheach Teangeolaíoch chuirú amach 2007 agus an sin rinneú nó a honrú ar sin 2005 fáilsibh nó honrú 2005. So mar tá muid ag a tráiseánis tá síhis éagsúla atá soch cuimseach a tuairt léargus againn is hocholaíocht agus ar thochangeolaíocht sé sin staid ratha na gainteoirí dúchais Gaeilge agus Gaelic sa dá Stáit. Agus bhí barúil soch maithain ribh so má thosamuid ar an taide in Albáin go mbeadh na toiríonn sin níos lige a ríist ná na toirí a bhí i gás Ghaeltacht na hÉireann. Agus leis an rud a bhíú is bheith daoine an is tuige siad an chainte ó bhanas le categóir A, B agus C san Ghaeltacht. Well, dearing an na ceantrachaí
is Staidear Cuimsitheach atá fácaí in Albáin, bheadís inchortha leis na ceantrachaí craoltóir B agus C ag Ollscoilteach na hÉireann. Ní bheith aon cheantar bhfuil dlús socha ard cainteoireán a bheith inchortha le craoltóir A. Agus hoop siúd nach bhfuil an ólas a churthir céad na céad an bhhain le craoltóir A B. So well sin craoltóir A tá os cían ghláisian gon Phobail ina Ghaeltacht Gaeilge. Craoltóir B bhí bhain sin ach os cían Carcha Cahar fan Géad agus craoltóir C gach ceantar a bhfuil tlús na Ghaeltacht níos slúna Carcha Cahar fan Géad. Ach sin móibre bhí an le bandaí a chuir ach sin an dhéadú is dóchasaí láhairt hóisialta na Gaeilge. Mar tá againn sin tá taighdeoir na déagóirí atá sa Ghaeltacht. Agus tá dar na sochmór idir umpur na Gaeilge go leisceil a meas na néagóirí agus an sin na glúnte atá ní sinna ná sin. Agus tá rud ceanna le tuairt faoi deara i gás Ghaeltacht na Albáin chumá. Agus an gapan tú gur féidir leis an dá áit cabhrú le na chéile nó bráing a bheith ag obair scartha an na chéile? Well, tá sé gcónaí dearafachas chuideach gomach commerceáide idir daoine ach tá caithe gach duine freastal leúna Stáit agus leúna eagraíochtaí agus leúna foris poblbal mar sin. Ní mór a bheith thuirte na cúntí a bhhain le seantaréinú le chud tíreolaíochta a hain. Ach tugann comhaidbriú cínte, tugann comhaidbriú cúna. Comhaidbriú idir cainteoirí dúchais Gaelach agus comhaidbriú idir na líonraí fólamáirí agus comhaidbriú idir na daoine tá fólam na deangachaí sin faoi láthir. Is tearde daoine comhaidbriú seachas a bheith asáú lena chéile agus déanamid an pointe sin an siléad sa leabharnú atá ain. Go bunúsach tá an rud a dogam muid démografiacht, so demography, so sin an slua. Tá na hibhreachaí inis chombeag an drám sin atá líofa san Gaeilge nó san Gaeilge chombeag sin agus go gach cinál cainteoir inis a bheith tuairt cúna agus takeíoch a chéile inis a bheith comhaidbriú lena chéile. So in chéidir gur chulamán nó gur léimiise do chud gur thulama tagart iríomh is ná thart dem léanmhain agus an písa nó alt a bhí in nuachtan ag an am ag tuairgurrá dem líana fácaí ag Phobail na Gaeltachta 10 ach bhí figurí agsúla gal thart. Camerará ag an am gur bhain se siar asam agus gur meach cosintach faoi mar bhealach an léamh a bhí amsa sin ná gur siad ará nachmach an doing ag gan dem líana. Ach tá sam ó bheith léamhtiile agus ó a bhíú hain gur Phobail teanga níos mú na cainteoirí atá gceiste. A bhétá sin a bhíú. Se. Well, tá muid teann an pléisio leis cho fada leis an Staidear Cuimsitheach a chuú amach chuil seach mar a bhí mu rán sin. Agus ag an am sin dúirt ineall go rá úmpar a bhéir le ceanasach i meas na 9 ógus san Ghaeltacht fiú a categóir A sé sin na Phobail is Staidear Gaeilge tá fós an. Bhí mu rán sin go rá síolré fiche blian nó go 5 bliana go fiche blian fácaí ag an Gaeilge mar hanga Phobail. Sin an níor tugadh áirt mar is ceart ar an terma ar an bhrása bhí againn. Is cínte fiú mar leanan an trocht a thugmúid faoi deara sa Staidear Cuimsitheach a rá faoi cheann nar atá an scór blian sin caite
bé cainteoirí Gaeilge fácaí san na ceantrachaí éagsúla Ghaeltachta ach an ceiste bhí aine bunaiche ar na trochtaí a bhí an ag an am a mé Phobail teanga. Agus an tuiscint atá ar Phobail teanga gur teanga idir chlúneach atá. Sé sin gohfuil na trí chlún atá, sean daoine tuismirí agus daoine óga gur cóphobail teanga féintim sin agus go leabharann siad an teanga aftar a féin. An fágurúirt muide go raibh an teanga Phobail a gcontúirt inneall dúirtmuidé sin inneall go raibh forlámhas ag an méarla san iompar teanga a bhí ag na daoine óga. Mar sin, glúiseacht a Raidió sin, chuig bliana déag, 50 blian, na daoine atá labhairt agus a cleachta na bhéarla fi láthair, den drám sin an chéadhlún eile go hisismirí san Ghaeltacht, má bhíonn siad san a labhairt bhéarla agus iad ina dhismirí mar a bhí siad ina néagóirí, bhfuil sin deire leis an nasc, sin deire le teanga Phobail na Gaeilge san na ceantracha sin. Ní hin le rá nach mé cainteoirí Gaeilge san Ghaeltacht bé is dóigh go ceann scatha eile ach an cheistetá a mé teanga Phobail againn. A mé an Gaeilge ina teanga Phobail san Ghaeltacht. Agus bunaiche ar an trócht ní bheith agus sin léiríomh é sin sa nua-honrú ar an Staidear Cuimsitheach Teangeolaíoch go dána cúngú nó créime eile ar glúas na gainteoirí Gaeilge san Ghaeltacht. So sin an áite bhfuil an chontúirt eiliog. Agus céir gur is tó go gahadaoine Gaeilge leabhart lena chud páistí sin an bonrud gur féidir le daoine dhéanana ach ó thaobh an Phobail de agus teanga Phobail. Aberlín faoin na moltaí atá ása ó thaobh sin. Well, tá na moltaí hééis airú go réir mar atá na cúnsaí politiúil agus sóisialta gathú. Mar hampla, sa Staidear Cuimsitheach, an na moltaí a bhí an, bhí muid ag géire sainiú ar an Ghaeltacht bunaiche ar na categórí. Go mbeadh pleanáil hóisialta chun Gaeilge agus chun Phobail ar wathe le categóir A, pleanáil eile i categóir B, agus pleanáil eile i categóir C. Go bunúsach, san áit rá dlús cainteoirí Gaeilge an sin categóir A, an molla a bhí an go mbeadh a pleanáil hóisialta go mbeadh sin uile gháilach, gach réimse, jabannaí, infrastruchtúr, pleanáil tithíochta, tacaíocht gnóige, cúram sean daoine, córas éideachais, córas réamhscoilíochta, na réimsí sóisialta, réimsí aglastas mar sin. Go mbeadh gach réimsí sin i ddíriú ar cúnsaí Gaelach agus cúnsaí cultúra na Gaeltachta. Mar a bunan sin agus categóir B agus C an sin na ceantrachaí nach rá dlúas na Gael cho háirt sin iontab an na moltaí bhí an a bheith díriú isteach ar líonraí Gaeilge a hoigeáil san na ceantrachaí sin agus íireacht níos fearraí dhéana go mbeadh soláthar an éidechas a bhfad níos Gaelaí ná mar a bhí ag an am. Agus tháinig idir sin agus cuasaí anois, tháinig an stratéis blian agus 8 na Gaeltachta 2012 agus go bunúsach níor tugadh áard ar na moltaí sin. An móibre atá ag a Stáit anois ag forránóg rin na Gaeltachta agus údarás na Gaeltacht, tá siad a chuid an cinál pleanáil teanga chéanna a bhain is cuma cén dlúas atá cainteoirí. So le néráibh ealacht ní siimplí an pleanáil an córas a take chun pleanáil teanga san Ghaeltacht atá le chur a bhain i gcroch na carach, brochmhaile na Gaillimh, tá sin ar a gcuichéanna leis an móibre atá go Stáit
bobbal bhui chéine le Rosmok nó Camas nó Gaeltacht nó Ailín téirí. So mar sin níl go bunúsach, níl idirhealú dhéanana ar gceisio faoi glús na gainteoirí. Agus mar sin BC taide eile chur meach, dúirt me go bhfuil ideolaíocht agus mháibre Ellens go Ollamh na Gaeilge á Chormhain san áit a bhfuil Phobail Gaelach an. Agus an tora bheits ar sin go dhéanamid Fólamh na Gaeilge as muinte na Ghaeltachta, seachas cosisiint a hort gon Phobail Gaelach atá fós ein. Ní Ellen an corchuige go na dúchláin hóisialta tá an fi láthir. Agus in seo in ar bhil fearste ar nó támuide mar chud gona líon rí Gaeilge sin agus ag obair ar phlean teanga. Meachta hiad na difrichtaí is smú go bhfeicin tusa idir na planaí gur ceart nó an bailach an corchuige gur ceart a bheith san Ghaeltacht agus taobh amachde. Well, ní saineolaí mé ar chúnsí teanga i mé ferris, de hís go mí ma tíal ar a gairsach minnic. Ach, an rud a dearing a dosach, tá sé táhachtach ó híomh na sochtheangeolaíochta agus ó híomh na pleanála teanga. Tá sé táhachtach idir dhealú dhéanana idir an cinál pleanála a heastain go Phobail Urlabhra dúchais agus an cinál pleanála teanga a heastain san áite bhfuil líonraí Gaeilge agus Gaelach i tíoch chun cín mar atá mé feriste faoi láthair. So mar sin, a phleanáil teanga a heastain go Phobail, ní hanan sin agus an phleanáil teanga a heastain go líonraí. Agus ach, san áit a dánig líonra Gaeilge amach as Phobail béarla a bhí an roimhe seo, nach bhfuil sin i léadú sin forrás dul chun cín, tá sin i léadú trealús an Phobail. Tá gairí leis bobbal sin spriocannaí sóisialta a bhaint amach. Agus an sin, nar a bhaintir, nar a bhanítar na líonraí seo, an cheistetán bhfuil an Phobail an imeacht ag an géad level eile agus tosaí ar gceis seo faoi, well, bhfuil dlús na gainteoirí bailile, bánaithe ar na líonraí, bhfuil a gairí leis a bobbal sin an dlús sin a láidirú réir mar tá siad a dhéanana dulchan cín. Agus is tóigh go bhfuil siad cá dhéanana sin i mé feriste. Agus tá na híireachtaí pleanála teanga takead bánaithe ar na líonraí seo tucha toraí amach sin in imeacht dáma créid mé. Ach tá sin éagsúil an rud atá ag tastal sna Well, céir tá tarlú is an bhhailirte tá tarlú san Ghaeltacht. Tá an céime leanúnach sóisialta atá á dhéanana ar a Phobail Urlabhra. Tá locht na Gaeilge san Ghaeltacht a caille forlábhais ar a ggóhéics a capéin. So mar sin, an chéad rud atá dhéanana an céime. Sé sin an laidú atá tíocht ar an Phobail Gaelach san Ghaeltacht a stoppa. Agus sin an aibh batám leis a gainte a leog faoin míle teanga. An áard seo ar a bleanáil stádas. Sin stádas ifigiúil nó stádas sibhialta na Gaeilge. Sásaíonn sé sin na polaitóirí agus sásaíonn sé sin na hagríochtaí ach ní dhéanann an phleanáil stádas éonmhaith go Phobail atá in dhéigeanlá. An cheiste bheith amsta ar na polaitóirí agus ar na hagríochtaí Gaeilge. Cén áit a bhfuil an áard ar a stádas sóisialta. Má tá an phleanáil stádas go chúnsí sóisialta agus an phleanáil stádas go ifigiúlach na teanga, má tá sin a cothú a chéile tá sin má go leor. Ach an rud atá tarlúin sa Stáit ó Dheas in éideann, tá muid a tarraingt áard ar ifigiúlacht na Gaeilge ad is atá an Phobail dúchais i titim as i chéile. Ní fiú a bheith a catha áard
acwni agus acwni stratéise stadas ifigiúil na Gaeilge mar a mé an Stáit in an chlemme agus an laidú an Ghaeltacht a stopa I dosach. Ma hagan na Stáit amach agus má tá mó-oibre atá cínte acab atá díreú stadas sóisialta na Gaeilge san Ghaeltacht agus in na líonraí seo an cheiste bhí Arbáil in áiteach éagsúla. Má hagan siad amach le mó-oibre atá misnúil, atá cíalmhar, atá bunaithe I dtiscintí sochtheangeolaíoch an riachtanas teag minteanga éistóime leis an blé a tacab faoin stadas ifigiúil atá ag an Gaeilge. Ach is choramú ama agus choramú acwni a bheith díreú stadas ifigiúil nar atá pobl teanga I titim as a chéile. Cahar tosaíochtaí a rán. So an Chur atá ansa is tó na saineolaíocht agus rinne mé trochtas saineolaíocht na teanga I le dearcaí le na Gaeilge. Agus cá mé rá agus mé like ban ó Gaeltachta 7-8 go bogad go bla clia. Dearthing agus dearchtaí eile gur mar soch muíach mar rinne ach is minic gur nach ra sásta a rá gur bas an Gaeltacht chum. Marall na ceistinaí, na rudí gur nuirtaoine fuing sílam gur Mháirt de an céadúir gur duine fástalm gan Gaeilge a labhairt. Tá cuinsí saineolaíochta a bhhainann leis an lún óg ach go háirithe. Tá náda ó thaobh na teanga de. Bíonn muid a caint faoi sin nús gur rud éigean a bhhainann le daoine a bhádnaí sinne gur rud a bhhainann leis an nám gur an na Sasnaí anseo ach sin an espris nún taithí a bhí agamsa agus ní bhéon chodóchasach sin go bhfuil sin omlan imithe agus nach bhfuil sin an go daoine óga an lei inniu. An gapan tú gur chóir ard a tharngs ar a gceanal rud sin nó in dhéanamh se differ? Well, cínte is cóir is dóighfuil tú a caint an sin ar an tioleocht hóisialta a bhhainans le minlach. Mar an drám ag bhfuil forlábhas, so sin an mhórchuid nó an trúmlach, is sundú go mín siad san breanú a nuas ar an minlach, agus bín sinne gáil éifocht ar na daoine atá sa bobbal minlach. Ach, I rís den bhfuil an deil se an idir cechin in Abram muide an ról siombalach na Gaeilge in éideann. So agus dearann cuid is mó gan na cainteoirí aonteangach déirle tain in éideann. Bhfuil ómós áirí Jacob go ról siombalach na Gaeilge. Ach leis an ról leis an áard a cathú le siombalachas na Gaeilge, cohíonn sé sin beag an aineolalas ag an am céanna faoi na daoine atá sanna Phobail Ghaeilge. Agus tá sé na cainteoirí líofa Gaeilge san Ghaeltacht agus náiteach eile. Tá sin an éirí tuirseach go neaineolalas nó gon phlé sinanta atá ag locht an bhéirle. Agus is dói chuide gan am go dríálann siad an pléis sin a hachant in bhfuil sé níos éasca. Cínte tá sin an tioleocht hóisialta sin an. Ach tá caibhlinn eile an chomá. Tá is dói go bhfuil an Ghaeilge i measc na minteanga chuí is láidir a híomh cúna stáithe. So tá muid a catha an go cuimhneasta, tá muid a catha an túfás airigid is cuasaí Gaeilge agus Gaeltachta, agus chialáin sin inall go gachamuid áard acwni agus airigid na ceistní seo, go mbeadh seasa a bhhad níos fónta ní seasa bhí ag na Gael hain in éideann, agus níl an phleagraí simplí tar sin. So céir tá a Gaillimh an acwan ar fad a chahamúid le seo
agus ní anmuid na toirí sóisialta amach muid a súlóg amach as a níirecht fad. Agus sin chuide gon fointe a bhí am san alt sin san Irish Times. In eall bhfuil mí dhéagnóis. Tá muid a ceapa bhfuil muid an cúna a háirt le réimsí sóisialta na Gaelgas na Ghaeltacht leis an aitheantas siombalach, leis a bleanáil stáidis, ach in eall bhfuil a mó-oibre sin chus sinnanta go sochtheangeolaíoch agus go sóisialta ní thugann cúna gáiríre don na Gael leis na feibannaí ó lá go lá take i bobbal. Go siimplí níl an corchuige, ní sé sách dírí ar a bobbal agus ar na feibannaí atá ag. Mar ní féidir teanga a hahaid, ní féidir ach pobl cainteoirí a hahaid. Agus má tá an chorchuige pádírí ar a bobbal sin mí eilúnach, nó nach bhfuil sé sách stratéiseach, nó sách cliste, ní airó leis a gorchuige sin. Agus sin an aid, héis 100 bliain, níor tháinig muid suas le furimle nó meicníocht atá sách sóisialta le cúna a háirt gon Phobail san Ghaeltacht. San alt sin lua tú agriochtaí Gaeltachta, Gaeltacht bodies, agus bhealach bhí tú rán nach bhfuil an chorchuige tá acu ag obair. Luan tú chomá gomach ar an infrastructure éagsúil nó chorchuige éagsúil a chur a bhaim le gomach an údarás ag feimú mar is ceart. Céir de bhach le náú le gur fiú an tagraíocht a chonne. Dar le. Ok, ceismór atá sin. Tá sama leis an mó-oibre atá ag na forais Gaeltachta fi láthir. Is forais réigiúnach iad. Sé sin tá gobar tíbiste go limistéir atá saineolaí go hifiiciúil agus Stáit chóras. Agus go stairú le mó-oibre, bhí mó-oibre na forbare tuaiche acab. Agus in aineón na cainte takeab inis ar jabannaí ar techneolaíocht agus mar sin, is chorchuige na forbare tuaiche atá fós acab. An aibbetála sin, fórhór na níine atá fannacht in gcónaí san Ghaeltacht limistéireach, seachas san Ghaeltacht Ghaelach, is cainteoirí gríomhach béarla a taintab. So mar sin, an soláthar Stáit le cúna háirt gon Ghaeltacht, tá fórhór an airgid sin gach chatha go limistéireach ar trúmlach an bhéarla bhfuil cónaí ar an Ghaeltacht. Is na Gael atá fácaí san Ghaeltacht is mionlach atá iontab sin, agus níl ineall ar an gorchuige limistéireach, níl na meicníochtaí inis ag rion na Gaeltacht nó údarás na Gaeltacht le díreach isteach ar a bobbal Gaelach atá fácaí an. So mar is le tíocht thairis ar sin, seo é an Mollanú atá, agus bhí cuide go seo sa leabhar sin lua fargalinn sin beartas úr nó éil. Níl an óhan cócht agus agency mar abríonn san tochtóiliocht. Níl an óhan cócht ag na Gael hain, le freistal is na riachtanas hain. Agus seachas mó-oibre atá dírithe ar an bobbal limistéireach ag tá an dhéichéim chomór sin san Ghaeltacht inis, go gahamid chorchuige atá a bhaid níos psucaithe nó targeted ar a bobbal hain. Agus an mó-oibre atá le nationí anna, sin an tintíbhas nó an community trust seo mar a dúirt sa leabhar ar an éile crisis in Albáin. Níl an óhan daon lachas ag na Gael sa ggóthaigh sa péin, is ar a gcuí sin tá muid a caint ar go gaithe tionóla cínta bhacab, sin dáil na Gael, sin meicníocht le cead a háirt go na deartais a bheits ag an intíbhas, le píneochaí a chatha, na airgid a chatha i measc an Phobail, agus an sin chathair chomá íireachta dhéanamh fille ar an airgón sin
a bhí sa Staidear Cuimsitheach. Ní féidir pobl teanga a bheitán mar mé tearman nó mar mé ceantar ach go péin. Agus an bhling héin a thabhairt na ceantrachaí is mó dlúis atá fácaí san na social density seo, agus íireachta dhéanamh an dlúis sin a thógáil a ríist. Nuas pointe amháin eile, bíonn cóirle agus feisnéis a teastáil ó Phobail an tamar fad, agus le cún agus cóirle rins leis an bobbal, tá muid mola go meach foras taide an chob, tá go muid acadamh na ngáil sin. Le cóirle, seachas acadamh Gaeilge is acadamh a bhhainans leis an bobbal Gaelach. Sé sin acadamh a bhfuil atá díriú go sóisialta ar a gceist, seachas go cultúra ar a gceist. So, má chuinemuid oring mar atá muid, tá mise a ceappa go Márta na hagriíochtaí Gaeilge agus na hagriíochtaí Ghaeltachta níos fuide ná an pobal Gaelach héin. Agus is á dárluit é sin bheith cúnsaí seafóideach Stáit i tíocht is leis an sin. Bhfuil an pobalán le freastal ar eagraíochtaí Stáit, seachas eagraíochtaí Stáit a bhain le freastal ar a bobbal. An gceapadh tú gur féidir leis a bobbal oibriú leis an údarás atá an chun chuide ó sin a bhaint amach, nó an bhfuil sibse a molla eagraíocht nó údarás nua? Tá muid fácamuid an cheis sin oscailte gon Phobail agus gon údarás. Mar hampla, déiteach an túdarás ghlacha leis an airgóint nach bhfuil an mó-oibre limistéireach féiliúnach in is fi láthair, agus gon nghlacach an túdarás chur chuige an intíbis ach a péin. Sé sin, gomach an túdarás a feimú mar a bheith cór-choman sóisialta pobal san Ghaeltacht. Go háirit na ceantrachaí sin a bhfuil ardlús cainteoirí an. So, déiteach an túdarás a bheith san intíbis seo. Tá sé deochar moltaí a chur na lai ar Stáit chóras na hÉireann. So, mar a mé na foras atá sásta éisteacht, bhíon an moladh an Phobail héin a gcuid héin i dhéanamh go moltaí seo agus rud nó a bhainmh. Ach, ba cheart deis a thabhairt go na foras Ghaeltacht atá fi láthair, iad héin a leasú ar bhealach le a thabhairt na dúshlán. Go siimplí, mar a mé chur chuige sóisialta ag grín na Gaeltacht agus údarás na Gaeltacht, ní bheith Gaeltacht an, tá sé go siimplí lei sin. Agus níl a gaiirí le bheitsalir, níl a gaiirí leis a gur chuige ratha takeab, agus fiú má chuininn siad orb 100 bliain ar a mó-oibre seo, ní bhainne siad na torthaí atá bhóg amach. Ineall nach chun na mó-oibre acab préimhithe i dtiscint hOileáin ar a gceist. An Stáit níos leithne in sin, luath tú hain Stáit na hÉireann, ar Stáit ó Dheas go leis gael. Ceann bailach gur féidir le daoine go le bhaim ar an Stáit, nó an bhfuil moltaí atsa ó thaobh sin, mar sílam go gréideann agus go bhfuil chudmhór daoine níos go tuairim go bhfuil ag tepa orthú ó thaobh na Gaeltachta. Sílam go bhfuil an Phobail hain, na daoine go mimeise leabhart le Somália, tá sin ó bhád níos coitianta inis agus daoine caint ná mar a bhí. Sin ceist anhaid eile, sin a fág go luain cheist seo faoin go-oibriú, an pointe seo faoin go-oibriú i dosach. Tá an tiiscin sin i tíocht i dréis sin is. Tuigeann daoine Gaelach san Ghaeltacht, leas móide na daoine atá páirteach san na líonraí Gaeilge seo, mé ferris agus náiteach go eile, na daoine atá a fólam na Gaeilge náiteach a dhéagsúla. Tuigeann siad inis go bhfuil políocht ifigiúil na Gaeltacht gunmha. Níl an políocht ifigiúil a thart is na ceisinaí práineach
atá. Agus má chuideann Gael na Gaeltachta, na daine tá páirteach san na líonraí Gaeilge seo náiteach a dhéile, agus fólamóirí Gaeilge náiteach a dhéile, má chuireann siad le chéile le brú a chur ar a góras nach bhfuil a feimú mar is ceart, an bhí aim atá sa góras fi láthir, má thugann siad san góir le na chéile dúshlán gon bhí aim is mó seans a bheits an go ndéana an córas leasú ar na móí éibre nach bhfuil cíal leob faoi láthir. Tíocha mu tain, mar a gutar brú ar Stáit na hÉireann, cuine Stáit na hÉireann orb leis an status quo, agus ineall go muid a chaint ar bhionlach anseo, is cuma leob an mó éibre chun bhionlach sin a bheith feimúil na mí aimúil agus go bhfuil si an. Mar nar atá mó éibre an, tá an Stáit an rá go bhfuil siad freastal ar na riachtainna siombalach atá ag Stáit na hÉireann gon Ghaeilge. Bhí sé sin i dtíana maith gon Phobail ceistéil ar fád sin. Mar am Phobail héin an puinte sin a churna lai ar a stáchóras, leantha muid a raig leis an status quo seo nach bhfuil i dtíana maith gon Phobail uairleabhar san Ghaeltacht go háirit. But tá cuidmhór daoine as áitrí éagsúla an seo an Zoom seo. Céir gur féidir le daoine grá daoine Phobail na Gaeilge a dhéanamh amáireachs na seachtaí atá amach rún, bhfuil rudí gur féidir ling gríomhú orthú anois. Is féidir beagán níos politiúla san na heagraíochtaí Gaeilge atá ar a gcóintí dhéanamh lob sin. Na líonraí a take ba thuirt chun feabhs, beagán níos mó lú fáirtíochta bheith atar a péin. Ach tá dearing an riachtanas is mú atá fi láthir, go mbeadh ardán i cínteán le dúshlán a thart ar an mí aim atá sa Stáit chóras. Cahar dúshlán a thart gon churamú aclaí agus churamú áisinaí agus churamú airigid atá sa Stáit ó dheas go háirid faoi láthir. Má ligamid lob chuine siad orb leis an bleanáil stáda seo, sé sin stádas ifigiúil na Gaeilge. Agus pásáin ag a buinte seo, ní dhéana sé sin leas gon Ghaeltacht ná go na líonraí. Sin is dúshlán politiúil atá faoi láthir. Tá me gáil seo Ollscoil amach má tá daoine a ggéir a ceistnaí a chud an scríomh se beisteach in san chat iad agus chuirmise ar crochar an Edel agus gur féidir. Solid diamond sin tá sam le a chud altaní is minic gomíon cuidmhór argóint agus conspóid is dotha ar líne marall orthú. Tá sam ebrims na meán ní tas a roundin na ceann Edel a bhíon ar na háilte seo ach is sin a bhíon álé ag daoine. A gapan tú go gatar go mí chorm leis an taide hain? In ámantí marall ar an ggóra sin a bhíon thart ar an díos chuirsta sin a bhíon thart ar? Ní hinnas ní bhaineann sé le múnin ó ein cheo mar sin is bhaineann sé le neamh-ard. Agus ar bhealach is cummal am hain céad dearann siad fuaim hain go persanta san na meáin. Tugann faoi deara go minic go dogann siad ar an critíc atá. Ach ní thugann siad riamh ar na moltaí atá. Agus ní dhéanam critíc gon moltaí a chur láthir, mar rinne me san altas nuaí atá sa Times. An i cheist atá, céad a dhéanam muid le feabhs a chur ar chósaí. Agus is ineall ar sin má chur an píosa taideach bhín moltaí an. Ach an tá seachas a bheith is sáú agus an sin daoine nach bhfuil sásta leis an ceanlíne atá alt i bápar nuachta mar sin. Bheit sé bhhad níos ár gá bléithí an cheist seo, cén fá nach féidir moltaí a chur ará i Stáit na hÉireann
agus go nghlacach Stáit na hÉireann leis na moltaí sin. In aineoin beag nach cheire bliana déag go haide cheisní éagsúla Gaeltacht tá muid hééis fille an status quo ríist. Ach mar tá ben ó ceala a láthair inis, tí muid inis, tá go bhfuil na buséid atá go Gaeltacht níos lú mar a bhí siad an, mar a bhí siad, ach níos measa mar sin, tá an stratéis atá inis agus Stáit níos neamh ábhara ná mar a bhí sulma thosamuid. So mar sin, teann na políocha ar gúil, ní hain siad chun tosaí agus ní léon bheicníocht ag an Stáit ghlacha go ciallmhar le moltaí nó atá an le leas i dhéanamh gon Phobail. An puinte rinne mé an alt eile, bhfuil lámh chéilte a cinint i Stáit na hÉireann. Tá duine cinint a chur bach dulchan cín, moltaí nó, tiiscintí nó, mhóibre nó tíocht chun cín. Tá muid dámnaithe sa status quo ineall ar an gCorchaige seo atá. Ní féidir ach cuasaí Gaeilge dul ar gúil. Ní féidir cuasaí Gaeilge dul chun tosaí sa Stáit seo, sa Stáit ó dheas go réir cosúlachtaí. So ceann rilí go bhectar bhamsa agus is dó go se tarlainn seo sa chat chumá ar nús chóra faoi peg, go mbíonn chola chóra faoi peg, go mbíonn mu a tíochtadáis ag an áirteist agus fólamóirí, tá rud céanna an leis an Gaeltacht ar bhealach. Tá se an deachar chóra a bheith an faoin Gaeltacht gan daoine a gcéir tagairtí an an áirteist nó gan go daoine atá a fólam. So chudborgan na ceisní atá fáilte go dtí seo, banan siad leis an teasta seoisireach a athrú nó céir gur féidir i dhéanana leis an Gaeilge ar scoil agus le fólamí. Tá me galnis ceisní sin a hachant, maiall nach manan se leis an ggóra atá ar siúil an faoi láthair, cé go bhfuil se an táhaach mar sin héin. Ach conneal muid an chóra dírithe an Gaeltacht chafada agus gur féidir ling. Tá ceisinn seo ag hÉireann. An bhfuil dóchas le hamsú ó hamplaí idirnáisiúnta, beartais a thug tíortha eile le dul in leith leis na ceisní seo a léir gur féidir bogad amach ón sán ratha ina bhfuil muid. Ok. Tá ábhealach le deile leis le bhfuil in leith leis a sin. Cuide gon taide a rinneú in éideann ar cúnsaí Gaeltacht. Tá sin in measc an taide is sár ar domhan na ceisní seo. So mar sin, seachas an ceis sin a chur ceirtá le fólamán as áite chu eile agus tá, bhí cheart an ceis eile chur ceirtá le fólam an áite chu eile as cóhéics na hÉireann agus as an taide a rinneú in éideann. Ach os rud é go curú an ceis go ddíire chum, dearing an mhóibre atá dhíos na mascach ó bhainans leis an toméidecha sa gcóras scoilíochtain sin. Tá sin a bhhad níos ár ná an córas a tain sa Gaeltacht. So cínte is féidir fólam mhaid sin. Ach, ó thaobh an pobal úrlabhra dúchais, dearing go bhfuil gach minlach teanga ar domhan i dtéanamh an bhotún chéanna. Táidir i ceappa gur féidir dheis a thabhairt chreime nó laidú an phobal dúchais sí líon na bhólamóirí a bhéadú i scoileanna. Agus héis 100 bliain gon mhóibre sin in éideann. Híleá go bhfuil sé an am ag lucht políochta in éideann fólam mai sin. Ní féidir chud in lech le ceist hóisialta le mhóibre idechais. Go socholaíoch tá sé Harbheith sinanta agus tá féit muid 100 bliain eile a thabhairt gon bhunaíocht folitiúil in éideann agus ní bhaine siad torra amach. Bhí tréimhse sách fada le go bhfeicimiid an nach rathanús ar mhóibre mar sin agus ní rá. Mar sin, tá sé an am ein inis mhóibre eile bheán. An héin a reis ag I gceist seo, céir tá mícheart le Stáit chóras na hÉireann
nachhfuil siad an éisteacht le moltaí dearafacha atá bhad níos ár ná na moltaí ratha. Okay, so tíocht arás an éidechas, mar chudhór ceisní faoi éidechas. Is tó an ceistá an seo ná níl an áteist in éireann go aondaine faoi láthid. Níl se an éireann go cainteoirí duchais tá se roéisce go leor bailí. An bhfuil moltaí an sin? Well, an rud a dearing an sin Edel, tá cabbidil sa leabhar eile a churmuid amach inneocha ar a gomas dá hangach. Is taide Ghaeltacht atá an sin. Ach cabbidil i dé sa leabhar sin, tá múnla an sin ina mollamid anúchan Phobail ag an am ceanna is a támuid a gira an táméidechas Gaelach a Charbhain sa gáras éidechas. Déiring tá sé fíorheach chuid mhaibre nó curriculum éidechas a leasú mar a mhainse go sóisialta le cúnsaí an Phobail atá thimpeall ar a Scoil. So an mhaibre éidechas is ár bíonn siad tréimhithe san riachtanas sóisialta atá go Phobail sin, mar i léire Paulo Freire agus scoláirí eile éidechas. Má dhéanamid fréimhú ar an éidechas sa bobal is mó seans go dteocha torthaí dearafacha amach as mhaibre sin. Anúchan Phobail ag an am ceanna le anúchan éidechas an mhaibre sin. Love lena chéile. Cordília an seo a chruthar card é do bharú faoi na lasithe a lig ar a milletanga nach bhfuil tar a ghlacha lo san dal san an láid. Well, tá chuide gan na moltaí tá siad fiúntach ná go leor. An stufa bhaine leis a bleanal chorpais. Ach lé mé an bille i leog. Agus má léon tú bille leabh isciúil atá. Ní sé a tortaí is réadúlacht hóisialta na Gaeilge. Sa Stáit san Ghaeltacht nó an áitear bit. Tá loch Stáit ará gur leasú Raidióch atá sa míle sin. Níl annach an taon athrú amháin, agus sin tá siad a gcéire coiste cóirleach a bhhainú le monatóireachta dhéanamh is na stratéisí agus na seirbhísí teang Gaeilge atá ag agríochtaí Stáit. Tá sin an chosú leis an nacht ratha. Céir de hála leis an nacht ratha. Fréig na foris Stáit an tacht nar a hiigh nach rá ceannaireacht folitiúil sochláidir tíhir go nacht. Tá na políocha Gaeilge atá go Stáit chóras cholág sin fi láthair agus is dói mar sin ní léon údar nach dárlá an rud ceanna leis an leagan leasaiche sa nacht. So ní siad ach i tíal an rud ceanna a ríist i ceappa go méid torra éagsúla éir. Well, sin mhaibre gon chial. An rud ceanna rial a ríist i ceappa goítú torra eile. Ní hálinn sé. Ceann faoi a breanú chun cín a churthar a bhecinn tú éon splanc dóchais go dtí duine ar bit in na politeoirí na feibannaí atá an agus go bhfuil an chur chuige Ollamh le Mháirt acu. Fecim tá chuide gan na politeoirí níos ná chéile ní méid gur aon duna lua ar aitis go gohain deocrochtaí ód. Tá politeoir áirid atá níos mocánta ná chéile. An rud atá bhain ag go buinte seo, Ollscoil teocht mocántacht i meas na politeoirí. Tugann chuid bheag atá fi láthair, tugann sé sin dóchas chum héin agus go ghaoin eile. Tá na daoine óga, tá ní éistin siad san chomhfaideach le plámás Stáit agus plámás na politeoirí. Bíonn siad a gcéire lé atá a bhfad níos réadúla, tugann sin dóchas chum. An Phobail héin san Ghaeltacht.
Tá sin I tíocht an discintinis sách sa léir, le blianta be an nós, nach bhfuil status quo a gaiile lob, mar sin chicken siad, glachan gach duine leis. Tíomh mo go daoine tá fostaí go Stáit, bhfuil géirchéim san Ghaeltacht, agus gúil siad a ggéir mó éble eile. Agus rud eile thugans dóchas chum an cheiste bhíadar ball faoi mar hampla an líonra nó cainteoirí misnú le Gaeilge I mé ferrichte agus le clia agus an áiteach eile. Tugann sin misneach go bhíine. Tá spreaga I meas nó éilenis nach raáin. An rud nach bhfuil aibid amach an fós, cén chuí I mé lucht na Gaeltachta, na cainteoirí maithe Gaeilge san líonraí agus na fólamóirí an anna bheith tarint le chéile le dúchláin a chur a thart gon Stáit go nairóidí seas an chuig éile tá fi láthra. So tá an tuaim an go gohíonn a lehéid go cáin seo dailt idir muinte na Gaeltachta agus muinte na Gaeltachta agus a bhálairt ar fad atá tú ag muomh as an is go gahamid ag go bur as lábh chéile agus well na daoine abrionn sin ní mo chuid taide le Jacob nó taide mo chuid comrádaí. Fiú na comrádaí chuid is móg an taide is fórne chur amachcha agus fiú a meas na fórne tá meascán go chainteoirí dúchais agus fólamóirí an os mé hain agus tígan muid hain caithe tú almost a thart gona daoine thug cúna leit. Fólamóirí Gaeilge thug cúna gom, má bhaintear thug cúna gom, muinte na Gaeltachta thug cúna gom, na heagríochtaí éagsúla thug cúna. Tá mbeidh buíochóid. Ach tá sa ngéirchéim fi láthid a meas gan Phobail Ghaeile atá in éireann, tá leibhéil an churig éilenis chomór sin nach féidir ghlacha leis an teafóid atá sa Stáitchóras fi láthir. Agus an sin, má bhíon daoine a chomhaibble na chéile is forasta a bhád dúchláin na háit. So agus ní bháirt go méid bhí á rá an sin, achas minic go bhhecinn mód scéalta an tamar fad. Ní ecinn mód ach scéalta Teilfíse faoin Ghaeltacht in sna nuachtain nó sna meán. Ach go háirithe na meán béarla. Feictar romsa nach bhecinn mód ach seachtú faoin géad go scéalta dearfacha faoi Gaelscoileannaí agus Phobail Gaeilge taobh mo don na ceantarchaí Gaeltachta. A gapan tú go bailach gur féidirling ru ag an faoi sin, just romsa go pásanta tá tú gleirt le daoine, tá tú breanú agus ag léamh na scéalta seo, níl se éasca a bheith ag léamh roch rudaí fóbhain an dám ar fad. Agus ní cheabharann se ó thaobh muín, ó thaobh na saineolaíochta de agus sin ar fad. Amach tuairim ad ar sin, tá sam gur chama sin ar. Tá in eile an bailach is sáir le dóchas a thart go gine ná a bheith misnúil sa gcuí déitear a man réiteach a áil ar na feibanní atá fi láthair. D'abráin hain, an rud is smú fi láthair atá cothú an édóchas ná aspa spéise an Stáitchóras san ngéirchéim san Ghaeltacht fi láthair. An tuigeann an Phobail hain go bhfuil brú rómhór gachar is na daoine deonacha sa bobal agus nach bhfuil an Stáitchóras hain sásta an meachan atá arb sin iompar ag an amcéanna. Is a caint ar na dúchláin atá, ní hin atá a cothú an édóchas. Is sé an neamháard atá sa Stáitchóras ar feibanní agus dúchláin thuiléide atá fi láthair atá cothú an édóchas meas gan Phobail is Ollamh hain. Tá ceisian seo ag fergal luann tú chrathir go bhfuil agriochtaí Gaeilge is grúpaí áitiúla san Ghaeltacht neadaithe sa Stáit is fi glas ag curthaige lochtach tepaí.
Céirt iad na moltaí atá ad chun go neamhsplach radiachach a hagan dúchlan don Stáit ach rathú. Okay, well, réit ní mé gur éon eagraíochta lua go sonrach ach formhór na neagraíochtaí Gaeilge tá ar Stáit áirithe. Agus mar sin bhíonn siad thar bheith cuaramach faoin na haragóintí peibli a takeab. Go háirid má tá ar a ggéire critící anna ar an mháibre atá ag a Stáit. Ach agus go handú, tá sé tugann faoi deara má tá alt am hains a time san na pápéir. Go handú ní hain na heagraíochtaí Gaeilge in aice leis na ceistnaí atá pléiteán. Ach tháinig ineall is díomhaíochtaí na neagraíochtaí seo, tháinig na líonraí amach astab, ach tá na líonraí seo in anna bheith beag an neamhspeach ar an Stáit agus ar na heagraíochtaí, agus mar a bhfuil na heagraíochtaí Gaeilge sách misnú le labhairt amach in aghaidh chuir géal, be cheart go mbeid siad a thabhairt ugach go na daoine láidre atá san líonraí seo i léidir sin dhéanamh. Is amí bailach le cut dhéanamh tá sagí. I tíocht as sin tá ceist ag cruthar ó múdaíonn seo amach baptas cos leis a baptas áú éire ag tastal an Gaeltacht a Phobail. Rud éigean ar nús a ggéir céim na Gaeltachta. Daibh se le ceist na timpachta ardú meas an Phobail agus tháinig an brú an mun a níos. An cos leis a baptas drám dearag ó thua. Gomach go agus spás neamhsplach an. Tá ceart ag cruthúrinn sin tá gá le feachtaíocht áirid. Má chuimre muid siar nuair a bhí Conchur na Gaeilge, go na Gaeltachta, agus chuide go na heagraíochtaí Phobail sa Gaeltachta comhaibliú le chéile. Sin sul má riniu ri na Gaeltacht beag an bolíochta go na Gaeltacht. Tá cuimhreain ar fad ar sin. Na daoine ag go rá túras do Stáit, dúrú lobsan ar ceadacha be bheith labhairt ar son chun na Gaeltacht. Wara an bholíocht Stáit sin na mónaí aibre politiúla, an feachtas go bunúsach a bhí an ag an am sin idir eagraíocht in Gaeilge agus go na Gaeltachta. Mar sin, chunig muid seo tarú hana, ní mór gon neachta seo a bheith láidir. Agus crábh drama a bheith iontab seasa in áid bolíochta má hagan leití sin a ráid. Is dóigh go dárlá go díála an Stáit smacht a chuineál ar a blé mar a rinne siad hana. Mar sin, ní mór a bheith láidir agus misnú le coronation. Dúchlan mhór do churcan cín na Gaeilge i measc óigean na Gaeltachta na go bhfuil cintí an nglacha ag agrais las mu don Gaeltacht, bhfuil tinker iarach acu ar thabhachaí na teanga san Gaeltacht agus aon go ag na saineolaí ar an talla sna ceantar Gaeltachta. Sin bhaid máide. Agus sin bhí tú ará sin go manan an chuid is smú an dúchlan leis an rám níos óige agus an bailach bhúil ag leabhart le chéile go sóisialta. Ach Ciaran ó Brolachan, an bhfuil rud ar le ar féidir le Gaels na sé chundé a dhéanana le taú leis na pobl Gaeltachta. An bhfuil ról a crusaí agnáíochta mar hampla daoine gáil ar saoire, dainón muid a bheith imealaithe ó cursaí polítíochta ó dheas. Sin is éidir chuidú ar a gcuí sin agus nach chumí cúna thugann siad for láthir. Na daoine as na sé chundé agus chundé eile in éideann. A churann a glám, chláistí saoir agus a fannas le mrátí san Gaeltacht, tugann sé sin cúna go chun sí eacnamíochtas san Gaeltacht. Ach an mar a bhí mé rán sin tá na dúchláin folitiúla atá. Is dóigh gur féidir beagán níos mó comhaibrithe chur ar bun idir na grúpaí éagsúla le tugann faoi deara go bhfuil
feachtas anláidir le goach 8 teanga ó thua ahananta Stáit. Tá cíal sin mar tá bach sa ggóra Stáit ó thua a chuirn sríon le líon na Scoileáin Gaeilge, so mar sin is dói an bailach himpeall sin a go mé 8 an nach mé politeoirí áiris nó Stáit Teilfíse an seasa sa mealach sin. Ach an rud a chuirn faitis orm an plé seo faoi thiombalachas na Gaeilge. Má tá sin chu dhéanamh thua agus heas. Tá sin i dhéanamh dochar, mar níl sé ag díriú ard is na dúchláin folitiúla atá. So an rud a smó is féidir a dhéanamh gomach na daoine na séchande agus náiteach dhéile níos réadúla faoin gcineál polítíocht a heastíonn le gomach pobl ó leabhar Slán againn. Sa Ghaeltacht agus leis muide. Ní féidir bolaíocht de ceanál inhearnú agus daoine a ggéirfeachtaíocht a thosú tamilbeag ó chin. Can an na 5 níos mú go bhheicimse ó thaobh na Gaeltachta ná go bhfuil an neiretin daoine fostaí ag an Stáit nó ag agrais atá muoinithe ag an Stáit. Agus go gahinn sin 5 ní ó thaobh daoine gur féidir le leabhar amach. Seap agus béis sin an a charíist an má tá feachtas nó eagraíochtaí an daoine nach bhfuil túras sa Stáit Jacob. Chur sa na nuairlabhraithe a chomh. Ní féidir lábha legan ar duine a bhfuil túrastal neamhsplach an Stáit ag an bhaice. Rachmod a cuirtú na daoine sin. Tá ceistin seo arís maiall ar cógúlaíochtas dó agus go hiidir náisiúnta Daire leis an mnaat an bheag an teanga a Phobail. Is dó go bhfuil ceistnaí an marall ar céir go díadach atá gceist le sábháil. Ach an bhfuil aon ceachtaí an a déitah muid a Ollamh wathu. Tá sin cosú leis I gceiste bhí an agus an rís. Tá cinnte. Tá rudaí an mar hampla an tá ar héine gur a móí eibreann tá méideachas a thorchan cín. Bhaid níos fuair lehanana san reat an bheag. A charíist bhéing a tarint ard ar a buint tá aib cheanna acabsan. Tá cúngú I tíocht ar na pobail óchas úrlabhra. Agus atá leanú go dhéanana ar áit na breanise sa ggóras éideachas. Agus tá chuide an aib ní écinn siad san go bhfuil constaí an chosúil is écinn na Gaeilge éireann agus an Albáin an neag bhfuil an pobl chu beag sin. Ach tá an aib cheanna ach ag ní se chu fálasach mar atá mé rá. Tá cuireann na ceantrachaí dúchas breanise lucht éibre ar fáil gon Stáit chóras, múinteoirí, Stáit Teilfíse, éibrí eagraíochta agus mar sin ar fad. Bhainann sé sin bína cumasach amach as na ceantrachaí seo le bheith gobar I measc na daoine atá géire breanise Ollamh. Tá an syndróm céanna in Albáin agus in éireann. Agus an músclíonn sé sin ceistile cén fá amach pobl atá in éigeandáil a freastal ar Phobail eile nar nach bhfuil an Stáit sin a thart cúna gon Phobail atá in éigeandáil. Sin ceistile gon folítíoch seo dáirde Ollscoil duine cínte ar báil sin. Má go críochnú leis a gceist tá ceistin seo ag Cordelia tháinig isteach go nu a fin. A chruthar ar ceart an Stáitéin plán teanga nó struchtúr teanga éigeantach a chocrú nó an bhfuil seo sa dlí hána haon dar leat. An phleanáil teanga tá éigeantach sin phleanáil teanga an bhéarla.
Tá an phleanáil teanga go Ghaeilge san Ghaeltacht nó an éonáid phleanáil teanga ránach atá. Mas fiú san ceantrachaí is Sláidear a Gaeltacht, mas má leis an duine sin neamhard a thabhairt a phleanáil Ghaeilge san ceantrachaí se. Tá lán cheadaige agus tá an Stáit lánsáasta na cearta atá an duine sin a choisint go láidir. Ní an an phleanáil Ghaeilge an cinál ómóis ceanna. Agus sin go bunúsach an aig. Má tá an phleanáil teanga gon bhéirle le bheith éigentach gachaid, ní féidir Gaeltacht le bheith. Ag gapan tú gur féidir phleanáil teanga éigentach a chur I bhain? Is an sinna fág bhfuil riochtanas leis an intíbhas go gahar cuacht a thabhairt go na Gael sanna limistéir ach go héin. Iad héin a dhéanamh níos láidere ina ggóthaigh féin. Bra agus feictar bham le coppla seachtainna nos go bhfuil na heficí phleanáil teanga iad héin héis cabhair breise a éire tuigeann siad héin nach bhfuil na phleanánaí nu an tacaíocht ceart. Tá bí me caint le chuide go na phleanálaí teanga is a rís agus tá anómos chomhaib ach an go politúil agus go heagraíochtúil an brú atá go chur orasan tá sé mímhorálta. Tá ar a ceappa go bhfuil custí deonacha le duine bháin fostaí mar go leor in an trócht leanúnach sóisialta I dro ar lábhas a bhéirlas na ceantrachaí seo ar fad a stad le móaibre deonach atá na chustí seo. Ní féidir. Tá sé dhéanta. Ceapan go béir atá I gceist ag an Stáit an sin. Tá na daoine tá fostaí ag an Stáit, tá ar neamhrach. Tá ar an taide I léamh, fecinn siad an trócht sóisialta atá tarlú atá léirithe sa taide, agus tá ar a ráilopéin, tá seo róiach chuid. Níl an Stáit a ggéire go le an lech leis na ceistní seo níos mó. Tá go muid cúna go chustí deonach ócáidí a chur ar bon. Abram muid leis na pobl gur banan ócáidí ar chur ar bon agus gur bin phleanáil teanga, ní phleanáil teanga í, agus déanam muide neamhard hecht I deis a bhéirle sanna ceantrachaí seo ar fad. So mar sin is ar a gcuí sin an móaibre fi láthair atá gúdarás na Gaeltachta agus rion na Gaeltacht, tá ar a tart cúna le techt I deis a bhéirle sanna ceantrachaí seo. Ineall nach bhfuil na cuachtaí a takeab, níl siad sásta na cuachtaí sin a lábhseáil ar chuí a thiúrach began seansaní níos thar go na Gael na ceantrachaí seo. Well, fágamúid rudaí sin. Ní craoltóir dóchasach sin ach formad neart multi ribh sin agus tá sé deas córa oscailte mar seo a bheith mar ní minic go mbíonn an deis sin an. Mar sin míle buchas lása a chruthar as a bheling sin bhfuil fergal. Gur míle mágad a chruthar agus a déal, siad Ganín do gata ní gur an chóra sin arbh spéisiúil agus leis an trí seo ar fád is dóilm gur sin gur túspointe iad na chóratí seo tá muidir géirí go méo an swaintear a critical a lárnaí agus dómós mór tiltte ag chruthar as na céasna Jackra seo a chur le blianta bugan nuas agus le míana bugan nuas agus an Glórtha Ciotacha sin a chur a lárnaí. Sílan go sé ríhabhad a go bhfuil muid a deanú sin agus an ihe nach Tá sin go bag na seacan seo nach agus tána seotaí bréfos ar fád agin be teilú caiintin í chat níos ins na méana a tá roiin mar chud den chóra seo heagla bheith éis an eil agus a lánamhain ar Facebook glór na múna agus mar bhí a déal arán sin ibe luithe tá bel firstide mar chud an chóra seo agus ní actar dúine
gur drama leis go teach factor dún go Raidió an nice de meún bhfuil country defriúile in sa Gaeltacht na Márta in sa Gaeltacht, but ag nature dúine go bhfuil na sprecan na cean cearnógaí agus na mór dúine a bh cuabrúla chéile mathematical Barty a Janis and differ a mahanseo agus tamid hían fád a géú na crothir gur gaga mé go neis black radiga ag Gabhchríocha na Gaeilge agus na méid nearithe in sa Stáit agus nearithe a gcóras látarach naimhteach nachhfuil den ar lás. Agus sílim sa go bhfuil cuair seánach mar chuid mhór na ceil cuairtí seo ar gaúí anú ins na méana agus ins na blianttí a tamach. Rún bhain an buhé chuí a rééis a gohfuil na crothir agus le Edel ar an job den chéad Sky. Ban Gaeltachta chun nagraí seo a chuirsú garmí mai go a Edel agus garmhaige ar fad as fépáteach an seánacht. Gur me hat héine Edel agus na dtíine chur na ceisníos na dtíine hána ceán gur magaí. Am mór chuirte Gael. Gur me hat héine. Slán go fóil mar sin.